Mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻE Sihova, ko e ʻOtua, naʻa ke ʻafio talu mei muʻa. Taupotu koe siʻi taha au, ka ke manatu siʻo fānau. ʻEiki taupotu ko e Tamai, tali ʻa e lotu ʻoku mau fai. Pea ke hifo kiate kimautolu ho Laumālie, ke nofo maʻu mo ne hūfaki mo ne tokoni, mo ne tataki ki he moʻoni. ʻEiki taupotu ko e Tamai, tali ʻa e lotu ʻoku mau fai. He ko e ʻAlifa pea mo e ʻOmeka, ko e fakatupu ʻo hēvani pea mo māmani. Ko koe ʻemau Tamai hēvani, ʻoku ke ʻafio ʻi ho taloni, taumakakapa atu, taʻemahakulea. Ka mau fakafetaʻi he ko hoʻo ʻofa kuo aʻu mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne hifo ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui, ke hoko ko e Fakamoʻui ʻo māmani. Pea mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua naʻa ne finangalo lelei ke pekia ʻo fetongi kimautolu ʻi he mate taʻengata, ka mau maʻu ʻa e ʻamanaki lelei ki he moʻui taʻengata. Pea mau fakamoʻoni ʻo hangē ko e tali naʻe fai ʻe Pita, ko koe Sīsū, ko e Mīsaia, ko Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui, ʻoku fai ki ai ʻemau hū mo ʻemau lotu. Pea fakafetaʻi ʻe ʻOtua, hili ʻene hāʻele hake naʻe hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke feohi tuʻumaʻu pea mo kimautolu faʻahinga ʻo e angahala. Ke ʻoua naʻa faifai ange ʻoku mau ʻilo ʻoku mau tuenoa pea ʻoku mau liʻekina, ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻiate kimautolu. Pea ko ia ʻoku fai ki ai ʻemau lotu mo ʻemau hū pea mo ʻemau vete ʻemau ngaahi angahala, ʻo kole fakamolemole, ʻAlā Tamai, ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. Mau aʻu mai ki he ʻaho Sāpate fakaʻosi ʻo e valuʻi māhina ʻo e taʻu ko eni, mau kei fefakamoʻoniʻaki ko e ʻEiki pē mo hoʻo ʻofa. Mau fakafetaʻi ʻoku lelei pē fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki, kau ʻatoa, kau maʻu fale matāpule, tangataʻeiki sētuata, kau maʻu e tokoni, faʻahi fale ʻa tangata, faʻahi fale ʻa fafine, talavou pea mo e finemui ʻo aʻusia ʻemau fānau. Mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua, mau ʻilo ka taʻeʻoua ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ʻilo te mau tuʻu ʻi fē, ke fai e fakahīkihiki ʻOtua, pea fai ʻemau hū mo ʻemau lotu. Ka mau ʻilo ʻe ʻOtua, ko e toko ua pe toko tolu fakataha ʻi ho huafa, te ke ʻi ai ke tāpuaki. Mau ʻunuʻunu mai pē ke mau kau fakataha he fakamoʻoni, ʻoku mau kei tui ki he ʻAfiona ko e toko tolu ka ko e taha pē. Pea ke mau kei fakapapau ʻemau moʻui, ʻoku mau ʻofa ki he ʻOtua ke kotoa ʻemau moʻui, mo ʻofa ki homau kaungā fononga. Mau kole pē Laumālie ʻo e ʻAfiona ke hāʻele ʻa kimautolu ʻi he lotu pea mo e hū. Pea tuku ke kau mai ʻa e ʻAfiona ʻo fakaivia ʻaki ho Laumālie, ke mau hiva, mau lotu, ʻe fakaʻatā homau ʻatamai mo homau loto, ke mau tali hoʻo fekau. Ko ʻemau kole ʻOtua ke hoko mai hoʻo tāpuaki, fai tāpuekina ʻa e tangataʻeiki sētuata kae ʻumaʻā hono fāmili, ngaahi fatongia kotoa pē ʻi he fāmili mo e siasi, fakaai pē fakafaingofua. Toe ʻomi ha ivi mo ha kelesi, ʻi he fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia kuo poletaki ai e moʻui. Uaifi pea mo e ngāue ʻoku fai, mau kole fai tāpuekina pea fakamonūʻia. Mau hanga atu koeʻuhi ko e kau ʻatoa, kae ʻumaʻā e hoa pea mo e kiʻi fānau, mo e fāmili, mo e fanga mokopuna. Neongo siʻi tokoto ai e uaifi he mohenga e mamahi, ka mau kole ʻOtua ala mai ho nima fai fakamoʻui. Fai hono fakamoʻui, fakaivia siʻi malaʻia. Ko ia ko e teuaki ʻo e faitoʻo ki he uike kahaʻu na. Hangē pē ko e talanoa naʻe hifo ho ʻAlo ki māmani ke ne fakamoʻui ʻa māmani. Naʻa ne ala pē ki he mamatea, pea ne tuʻu ʻo lue. Naʻa ne ala pē ki he kilia kuo maʻa hono sino. Naʻa ne ala pē ki he fofonga pea naʻe ʻā. Naʻa mo e pekia naʻa ke ui Lāsalosi, Lāsalosi, tuʻu mai, pea naʻe tuʻu mai. Ko ʻemau lotu pē ia mo ʻemau fakatauange ʻOtua ke kau mai ʻa e ʻAfiona ʻo fakamoʻui hoʻo kaunanga. Pehē pē ki siʻi setuata mālōlō kau maʻu ʻi heni. Mo e faingataʻa fakasino, mau kolea pē ʻOtua ke takaua. Pea fai vilangina, nau fakamālohi mo fakaivia. ʻOua ʻe siva e ʻamanaki, mau tui falala ko e ʻOtua toetuʻu ʻa e ʻAfiona. Ke hoko mai ʻa e ivi ʻo e toetuʻu, ʻo fai ʻaki honau fakamoʻui, pea fai ʻaki honau tauhi. Mau hanga atu ʻOtua ko ia ko e tokoni setuata, pea mo e tū tafaʻaki ke poupou ki he setuata mo e ngaahi fatongia ʻa e fāmili mo e siasi. Mau kole pē fai tāpuekina pea fakamonūʻia. ʻEiki mau hanga atu ko ia ko e kau ngaahi tamai kotoa pē. ʻA hoko kinautolu ko e pou tuliki ʻi he fakautoʻuta pea mo e tataki ʻo e fāmili. Ka ʻikai kau ʻa Sihova ʻi he langa ko e koto kulanoa pē. Kae tuku ʻOtua ke kei hoko pē kinautolu ko e fakahoko mai ai ho finangalo ki he ngaahi loto fale. Pea ke tupulekina ʻi he lotu pea mo e hū kiate koe. Mau hanga atu ko ia ko e siʻi kakai fefine, ka ko e Potungāue Fafine. Ko kinautolu e ngaahi faʻē fita. Hoa setuata, Palesiteni, Lātū, kae ʻumaʻā Uineti, Fakavaʻe, kae ʻumaʻā e toenga e ngaahi faʻē toʻu lotoloto. ʻOku ke ʻafio mai ʻOtua, ko e fatongia fakafaʻē ʻoku ʻikai ke faingofua. Ka kapau ʻe tuʻu ʻenau falala ʻiate koe, te ke hangai fofonga mai, pea te ke finangalo lelei. Ke fai tāpuekina kinautolu, ʻomi ha maama, ʻomi ha nonga, ʻomi ha fiemālie, ʻomi ʻOtua ha loto ko ia naʻe ʻia Sīsū Kalaisi, ʻa e faʻa kātaki, ʻa e fakavaivaiʻi honau loto, ʻa e fakatōkilalo. Fungani ʻaki ʻa e loto ʻofa mo e fakamolemole. Pea ko e ʻapi ia ʻe lata ki ai ʻa Sīsū. Fai tāpuekina e Potungāue Fafine pea fakamonūʻia ʻa e ngaahi fatongia mo e ngaahi ngāue, fakafou mai ai ʻa e kiʻi sēniti ke fai ʻaki e ngaahi fatongia fāmili mo e siasi. Fakafaingamālie, pea ke fai pē mei langi na honau fai tāpuekina pea fakamonūʻia. Mau hanga atu ko ia ko e toʻu lotoloto, ʻa e talavou pea mo e finemui. Vaʻi hala ʻoku faingataʻa. Ka mau lotua pē ʻo hapai atu. Ko e kahaʻu ia ʻa e fāmili mo e siasi. Teke ʻa e fili ke mamaʻo fakaulo honau, ho maama ki honau ʻatamai. Ke nau kei falala pē ki he ʻAfiona pea hoko ho folofola ko e fakamaama. Ke tataki ʻaki ʻenau ngaahi fili mo ʻenau ngaahi fai tuʻutuʻuni. Pea ʻoua naʻa hoko mai ʻa e fili mo e tēvolo ke fakaʻahaua ʻenau moʻui. Ka nau ʻilo ʻe ʻOtua ʻoku moʻui ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku ke takaua mo kinautolu. Fakatonutonu e ngaahi fehālaaki kotoa pē. Pea fai mei langi na honau fai tāpuekina. Tāpuekina pea fakamonūʻia. Taʻahine kae ʻumaʻā e fānau Lautohi Faka-Sāpate. Mei he siʻisiʻi taha ʻo aʻu kiate kinautolu e fānau ʻoku fai hono ngaohi ke nau hoko ko e mateaki ʻo Kalaisi. Mau hapai atu pē ki he ʻAfiona. ʻA e fekumi fakaʻatamai ʻi he malaʻe ʻo e ako, ko koe ʻa e maama mo e poto, ko e ngaahi huelo kotoa ko ia mei he ʻAfiona pē. Ka ko e ʻapasia ki he ʻOtua, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. ʻEiki ē, taki ʻemau fānau, ʻe tuku ke nau tupulekina he fiefia, pea mo e ʻofa, pea mo e melino. Mau hanga atu ʻe ʻOtua ko ia ko e ongo potu siasi, pea mo e sino hāmai ʻo e ʻAfiona, ʻoku mau hoko pē ko e kau tui ki he ʻAfiona, ko e kau mateaki ʻo Kalaisi. Hangē pē ko e tala naʻe fai ʻe Sīsū kia Pita, ʻi he funga maka ni te ke langa ai ʻa e siasi. Taimi niʻihi mau sio ki he siasi, ko e koloa ʻoku mau maʻu, ko e paʻanga, ko e fale, mole ke mamaʻo. Ko e siasi, ko e kakai kuo fakatapui pea foaki kiate kinautolu e ngaahi mafai pea mo e kī ʻo e puleʻanga. Ke mau fai hono akoʻi ʻa e taha kotoa pē ʻaki ho folofola. Pea ke mau fai ʻofa ki he masiva. Pea ke fakatauʻatāina e tukuhāusia. Pea ke fakamolemoleʻi ʻa e fili. Pea ke mau ngāue fakataha ke tupulekina ho puleʻanga ʻi māmani. Pea pehē foki ʻa e fakatuʻamelie ki he ikuʻanga ke mau maʻu ai e moʻui taʻengata. Mau kole pē ʻOtua ke hoko e potu siasi ko eni ko e maama mo e tūhulu. Ke fai ʻaki hono tataki ʻa kinautolu ka nau kei nofo he fakapoʻuli, hopoate ai e moʻui, ke aʻu atu ki ai ʻa e ʻofa pea mo e kelesi ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau meʻa pē ʻoku lava ko e lotu mo e hūfia, fakakakato mei langi na. Fai tāpuekina ʻe ʻOtua Homau kāinga Tonga kotoa pē, kae ʻumaʻā e kāinga pālangi. Neongo ʻemau kehekehe, ka ʻoku mau taha pē. Pea kuo ke ʻomi pē kiate kimautolu homau tuha. Kinautolu faiako, faiako, malanga, malanga, lotu fehuʻi, lotu fehuʻi. Kinautolu kau he ngaahi potungāue, kau taki he ngaahi kōmiti. ʻEiki, ʻoku mau kole ke kau mai ʻa e ʻAfiona. ʻOua naʻa faifai ange ʻo siva ʻemau ʻamanaki, he kuo ke tuku maʻa kimautolu ʻa e tāpuaki ke mau hoko ko e kau tui fekauʻaki ʻi he sino hā mai ko e siasi. Pea ko e ʻulu ko Kalaisi. Pea ne ʻosi ʻa e kuonga pea mo e kuonga ka kei tuʻu maʻu ʻo lau kuonga pea taʻengata ʻa e sino hā mai ʻo e ʻAfiona ʻi lalo ni. Tuku pē ʻOtua ke fai tāpuekina ʻa e kelekele ʻo e lotu pea mo kimautolu, ke mau fakahoko ho finangalo ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻemau moʻui. Hangai foki mai ʻOtua kimautolu ʻi he potu ko eni mo e lotu ʻoku hū, fakakakato pē mei langi na, pea tuku ke tau kau pē ʻi he toenga e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko eni. ʻO sevāniti, pea mo e fakahoko ʻa e poupou ʻo e malanga ʻo e ʻaho ko eni, ʻo pē ha ivi mo ha kelesi, pea fakahoko ʻaki ʻa e akonaki kuo tuku ki hoku loto mo hoku laumālie, ke mau kau fakataha ʻi he tufaki ʻa e ongoongolelei ʻi he tapa kotoa pē ʻo e ʻunivēsi ko eni. Hangai fofonga mai ʻa e ʻOtua, tali ʻa e lotu hake atu. Kole ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa ho ʻAlo, ʻa ia naʻa ke akoʻi kimautolu, ka mau ka lotu pea mau pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa. Ke hā mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi pehē foki ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole kinautolu foki pē ʻoku ʻomai. ʻOua naʻa fakahū mautolu ki he ʻahiʻahi, fakahaofi mautolu mei he fili. He ko hoʻo ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Saame ʻo e ʻaho ni, 124. Ko ena ʻoku hiki atu pē ki he Saame, ke tau lau fetaliaki pē. Ka ne taʻeʻoua ʻe kau mai ʻa e ʻEiki, ke pehē muʻa ʻa e lea ʻa ʻIsileli. Ka ne taʻeʻoua ʻe kau mai ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai takai. Pehē naʻa nau folo moʻui kitautolu ʻi he kakaha mai ʻenau houhau. Ke ne lōmekina kitautolu ʻe he ngaahi vai, ʻe laka ʻi heʻetau moʻui. Pehē ne laka ʻi heʻetau moʻui ʻa e vai faafi ʻe lahi. Kuo hao hotau laumālie ʻo hangē ha manupuna, mei he hele ʻa e tuli manu, kuo maumau ʻa e hele kae hao kitautolu. Ko hotau tokoni ʻoku ʻi he huafa ʻo Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e fonua. ʻĒmeni. Fakafetaʻi Saame. Fakafetaʻi. Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, 12 e vahe, veesi ʻuluaki ki he 8. Ko ia ʻoku ou enginaki atu kāinga, ʻi he funga ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ke mou ʻoatu ʻa e ngaahi sino ʻomoutolu ko e feilaulau, ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia. Ko e fakaloto ē hoʻomou fai ʻa e lotu. Pea ke ʻoua naʻa mou tuku ke fakaanga tatau kimoutolu ki he maama ko eni, kae tuku ke fai ai pē hoʻomou liliu, ke fakafoʻou ʻe homou ʻatamai, ke mou sivi ʻo ʻilo pe ko e hā ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻa e meʻa te ne hōifua ai, ʻa e meʻa ʻoku haohaoa. He ko ʻeku lea eni kiate kimoutolu tāutaha, ʻo fai ʻi he funga ʻo e kelesi kuo tuku mai, ke ʻoua naʻa hulu atu ʻene fakakaukau kiate ia ʻi he meʻa ʻoku totonu. Ka ke hū ho loto ki he fakakaukau ʻoku ngali poto, ko hono fuofua ko e mafai fakalotu, kuo vahe ʻe he ʻOtua maʻa e tangata takitaha. He hangē tofu pē ʻoku tau maʻu ha kupu lahi ʻi ha foʻi sino, ka ʻoku ʻikai ke faivataha ʻa e kupu kotoa pē. Pehē ko kitautolu tokolahi ko e foʻi sino ʻia Kalaisi, ka ʻi he lau fakafoʻimeʻa, ko e ngaahi kupu ʻoku fekauʻaki. Pea ko eni, ʻi heʻetau maʻu ʻa e ngaahi mafai fakalaumālie, ʻa ia ʻoku faikehekehe ʻo fakatatau ki he kelesi ʻoku foaki mai, ko ia kapau ko e malanga palōfisai pea tau fai ke hoa mo ʻetau tui. Kapau ko e lakanga tauhi, tau nofo pē ʻi heʻetau lakanga tauhi. Ko ia ʻoku ne faiako, ke ne nofo pē ʻi heʻene faiako. Ko ia ʻoku fai enginaki, ke ne nofo pē ki heʻene enginaki. Ko ia ʻoku ne fai ʻa e foaki, ke ne fai ʻataʻatā. Ko ia ʻoku takimuʻa, ke ne nima mo e vaʻe. Ko ia ʻoku ne fai manavaʻofa, ke ne vēkeveke fai. ʻĒmeni. Pea ko e Kosipeli ʻo e ʻaho ni, Mātiu vahe 16, veesi 13 ki he 20. Pea kuo aʻu ʻa Sīsū ki he feituʻu ʻo Sesalia Filipai, naʻa ne fehuʻi ki heʻene kau ako ʻo pehē, Ko hai nai ʻa e Fanautama ʻa Tangata ʻi he lau ʻa e kakai? Pea ne pehē, Ko e lau ʻa e niʻihi ko Sione Papitaiso, ko e niʻihi ko ʻIlaisiā, pea ko e niʻihi ko Selemaia, pe ha taha ʻo e kau palōfita. Pea pehē ange ʻe ia, Ka ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Pea tali ʻe Saimone Pita ʻo ne pehē, Ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Pea tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, Ha monūʻia ka ko koe Saimone Pā-Siona, he ʻoku ʻikai ko e kakano mo toto naʻe fukefuke kiate koe, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko eni ʻeku lea foki kiate koe, ko Pita pe Maka koe. Pea ʻi he funga maka ni te u langa ai hoku siasi, pea ʻe ʻikai mālohi ki ai e ngaahi matapā ʻo Hētesi. Te u ʻatu kiate koe ʻa e ngaahi kī ʻo e puleʻanga ʻo hēvani, pea ʻilonga ha meʻa te ke fakangofua ʻi māmani kuo fakangofua ʻi hēvani. Naʻa ne toki tapou ki he kau ako ke ʻoua te nau fakahā ki ha taha ko ia ʻa e Mīsaia. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻa e lēsoni kuo lau maʻa kitautolu. Te tau toe hiva ʻi he 535. Go to the second hymn, 535. ʻI he pē ko ia, fakahoko ʻetau kiʻi malanga nounou he ʻaho ni. 535, te u lau atu pē veesi ʻuluaki, tau hiva mai he toenga e ngaahi veesi. Ko e ʻofa hulu siʻo ʻofa ē, mamaʻo he ʻatamai kotoa, kae feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa na. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fale kuo fakatapui ke fai ai ʻetau lotu mo e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu ki he kau ʻAtoa mo Fale ʻa Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki sētuata, kae ʻumaʻā e tokoni sētuata. Faʻahi fale ʻa tangata, faʻahi fale ʻa fafine, talavou pea mo e finemui, ʻo aʻusia ʻetau fānau. Tuku pē muʻa ke fakakakato ʻa e fatongia malanga ʻo e ʻaho ko eni, pea ke hoko pē ʻa e fekau pea mo e folofola kuo tau lau ko ha tāpuaki ia, ko ia ko e ngaahi fatongia pea mo e fakaʻosinga ʻo e māhina ko eni. Fakamālō lahi atu tangataʻeiki setuata, kae ʻumaʻā e kau ʻatoa, pehē ki he tangata setuata, ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē pea mo e ngāue ʻi he fatongia ʻi he fāmili pea mo e siasi. Pea neongo ʻoku ʻi ai ʻa e kau faingataʻaʻia fakasino, ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ko ʻetau lotu pē ʻo hūfia kinautolu, pea fai ai ʻetau fakafetaʻi. Ko e fononga mai he valu māhina, pea tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e māhina ko eni, ko e ʻEiki pē pea mo ʻene ʻofa. Kae tuku pē ke fai ha malanga ʻi he folofola naʻe lau, Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi naʻe hiki ʻe Mātiu, 16 e vahe, pea ko e veesi 15 mo e 17, ʻoku ou loto ke fai mei ai ʻa e malanga ʻo e ʻaho ko eni, fakaʻosi ʻaki hotau māhina. Pea ko e veesi malanga ʻoku pehē, pea ko ʻene lea foki kiate ia, Ko Pita koe, pea ʻi he funga maka ni te u langa ai hoku siasi. Ka ʻi he konga kimuʻa, pea pehē ange ʻe ia, Ka ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Pea tali ʻe Saimone Pita ʻo ne pehē, Ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Tali ʻe Sīsū ʻo ne pehē kiate ia, Ha monūʻia ka ko Saimone Pā-siona, he ʻoku ʻikai ko e kakano mo e toto naʻe fukefuke kiate koe, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Kaveinga, tau fakapapauʻi ʻoku ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo e Fakamoʻui. Tau fakapapauʻi ʻoku ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki mo e Fakamoʻui. ʻOku ou tui ko e fehuʻi mahuʻinga ia ki he kau Kalisitiane, ʻa e konga ʻo e folofola ʻo e vahe 16, ʻa e fehuʻi naʻe fai ʻe Sīsū ki heʻene kau ako. Naʻe kamata ʻaki pē ʻa ʻene fehuʻi, Ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Ko e fehuʻi ko ia ʻoku mahuʻinga, pea neongo ʻoku tātaaʻi ʻa e taimi, pea ko e hala fononga eni ʻo Sīsū ki he kolosi. Hili ʻene ngaahi faiako, fakamoʻui mahaki, pea ne fakahaaʻi ia ʻi he ngaahi founga kehekehe ki heʻene kau ako pea mo e kau muimui. Pea ko eni ha mōmeniti kuo ne hanga ʻo toe fehuʻi kiate kinautolu kotoa pē kuo muimui mai, pe ko kinautolu naʻe fanongo heʻene ngaahi malanga pea mo ʻene ngaahi faiako, pe ko hai koā ʻa e tangata ni. Mahino pē ʻi he ngaahi folofola mo e lēsoni naʻa tau fononga mai ai, ʻa ʻene ngaahi ngāue fakaofo, naʻe ofoofo ai ʻa e kau ako, hangē ko e uike kuo ʻosi, ʻenau tuʻutāmaki ʻi he vaka, ʻe fakafokifā kuo nau mamata mai ki he tokotaha ʻoku fononga atu he fukahi tahi, kae tā ko Sīsū pē. Lau ki heʻene fakamoʻui mahaki, fakaʻā ʻa e kui, pea mo e ngaahi malanga, pea ʻaukau mai ʻa e kakai, pea naʻa ne fafanga e toko 5000 mo e toko 4000. Pea aʻu mai eni ki he taimi fakaʻamu ʻe Sīsū ke fakapapauʻi pe ʻoku mahino koā kiate kinautolu ko hai ia, mo hono ʻuhinga, mo ʻene misiona mo e taumuʻa. ʻOku ou tui kuo tau kau ki he sino hā mai ʻo e siasi, koeʻuhi ʻoku tau tali ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki. Pea ʻoku tau tui falala ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua moʻui ʻoku fai ki ai ʻetau lotu. Pea tau hoko mai ai ki he feituʻulaʻā ko eni, pea tau kau ki he sino hā mai ʻoku ui ko e Siasi Metotisi ʻo Nōuti. Pea fai ai ʻetau fononga, ka ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo e māhina ko eni, ʻoku tonu pē ia ke toe fakapapauʻi ʻetau tali ko hai ʻa Sīsū ʻi heʻetau moʻui. Ko e tali naʻe fai ʻe he kau ako, ʻoku pehē ʻe he faʻahinga ko Sione Papitaiso koe, pehē ʻe he faʻahinga ko ʻIlaisiā, pehē ʻe he faʻahinga ko Selemaia, pea pehē ʻe he faʻahinga ko e kau palōfita. Ka naʻe hala kotoa pē ʻenau tali. Pea toe ʻeke ʻe Sīsū, Ka ko hai au ʻi he lau ʻa kimoutolu? Pea ko e tali mālie naʻe fai ʻe Pita, Ko Kalaisi koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Ko ia ʻa e veesi malanga ʻo e ʻaho ko eni. Tau fakapapauʻi muʻa ʻoku tau tali ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki mo hotau Fakamoʻui. ʻIkai ke ʻi ai ha toe meʻa ia ʻe mahuʻinga ange ʻi he Kalisitiane pea mo e kau muimui ʻo Kalaisi. Tau tali moʻoni ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki, ko hotau Fakamoʻui. Pea ke tau mahinoʻi ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Lahi e ngaahi tokāteline ʻoku nau fakaʻapē pē ʻo hangē ko e tali naʻe fai. Ko e hā e lau ʻa e kakai? Pehē ʻe he niʻihi ko e taha pē ia ʻo e kau palōfita. Pehē ʻe he niʻihi ko Sione Papitaiso. Ka ʻi he talanoa ʻo e ʻaho ko eni, fakaʻamu pē Siasi ke tau fakapapauʻi, tau ʻilo fakapapau ko Sīsū Ko e ʻOtua, ko e toko tolu, ko e taha pē. Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, naʻe hifo ki māmani ʻo pekia, pea ne toe tuʻu. Pea kapau te tau fakapapauʻi pē ʻa Sīsū, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai ʻetau ʻamanaki ki he moʻui taʻengata. ʻOku ou fie lave pē ki he meʻa, pea mo e tāpuaki ʻo ʻetau fakapapauʻi ʻoku tau maʻu ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki Huhuʻi. ʻUluaki, hangē ko e tāpuaki naʻe tala ʻe Sīsū, monūʻia koe Saimone Pā-Siona. ʻOku ʻikai ko e kakano mo e toto ʻoku ne fukefuke kiate koe, ka ko ʻeku Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ko e taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai ʻa e ʻOtua, tau ʻilo ai ʻOtua, ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ko Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea nofoʻia e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻE lava pē ke tau fakafaikehekeheʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻa māmani, pea mo e ngaahi meʻa fakaʻitāniti mo fakahēvani. Naʻe ʻikai ko e poto ia ʻo Pita naʻa ne tali ʻaki. Ka ʻoku fakamoʻoni, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou tui ʻoku lahi e ngaahi faingataʻa, lahi pea mo e ngaahi meʻa ʻoku tau feʻao mo ia. Ka te tau fakapapauʻi, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, ʻi heʻetau maʻu ʻa Sīsū, ko ia hotau ʻEiki Huhuʻi, ko ia hotau Fakamoʻui. Ko e ua ʻo e talaʻofa naʻe fai ʻe Sīsū kia Pita. Ko ia Pita, te ke hoko koe ko e kamataʻanga ʻo e siasi. Te ke hoko koe ʻo maʻu ʻa e mafai ko e kī ʻe foaki kiate koe, ke ke hanga ʻo kamataʻi hono tānaki ʻa e kau tui, kakai kotoa pē, pea mou hoko ai ko e siasi. Ko e folofola ko eni, ko e fuofua taimi eni ʻoku ʻasi ai e foʻi lea ko e siasi ʻi he Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko e siasi ko ia ʻoku tau ʻiloʻi ʻi māmani, pea tau fakahingoa. Ka ko e siasi, ko e sino hāmai ia ʻo Kalaisi. ʻI māmani, ʻi heʻetau fononga, pea ʻi he funga maka ni, ko e maka ko ia ko Kalaisi ia. Te ke langa ai hoku siasi, pea fai ai hoʻo malanga, pea fai ai hoʻo faiako, pea fai ai hoʻo talaki ʻa e ongoongolelei. Ko e hoko kotoa pē ʻa e kau muimui, pea mo e kau tui kia Kalaisi, pea hoko kotoa pē kitautolu, ko e sino hāmai ʻo Sīsū ko e siasi, ko hotau fatongia eni. Ke tau malanga, ke tau talaki ʻa e ongoongolelei, ke hoko ʻa e siasi ko e feituʻu ʻoku tau omi ʻo vete ai ʻetau ngaahi angahala, pea fai ai hotau fakatauʻatāina, ko e feituʻu ke tau omi ʻo maʻu ai ʻa e nonga mo e fiemālie, ko e siasi, ko e sino hāmai ia ʻo Sīsū ʻi māmani. Pea ʻoku ʻikai ko e siasi ko e lea nauna ko ha feituʻu pe ko ha meʻa, ko ha fale lotu, pe ko e hā e ngaahi koloa ʻo e siasi, ka ko e siasi ko e veape. Ko e lea ngāue. Ko e fatongia ia ʻo e siasi naʻe tuku kia Pita. Monūʻia ka ko koe Saimone Pā-Siona. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi he ʻoatu ʻe he ʻOtua ʻa e lea pea mo e fakakaukau ke ke hanga ʻo fakamoʻoni ko au ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ne toe ʻoatu ʻa e mafai, pea mo e mālohi, pea mo e ivi, pea mo e kelesi. Ke langa e siasi, pea ko e langa ko ia, ʻoku langa ʻaki ʻa e mafai ʻoku foaki ʻe he ʻOtua kiate koe pea mo au. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku tau fai he māmani ko eni, ʻa e ngaahi ngāue lelei kotoa pē, ʻoku fai ia mei he faʻifaʻitaki ʻi he maka ko Sīsū Kalaisi, ko e maka tuliki ia ʻo e siasi, ʻa e ngaahi sīpinga ʻoku ne fai. ʻOku ʻikai ko ʻetau fai ʻa e langa ʻo e siasi ko hotau ngaahi lakanga ʻi he siasi, ka ʻoku tau langa e siasi ʻi he makatuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi mo ʻene sīpinga mo e ngaahi faʻifaʻitaki. Hangē pē ʻoku lau ki ai ʻa e fekau lahi, Mātiu vahe 28, veesi 19 mo e 20. Mou ʻalu ki māmani ʻo malangaʻi ʻa e folofola pea mo e ongoongolelei. Faiako kiate kinautolu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ou fanongo ki ai. Papitaiso kinautolu. Pea ko e palōmesi te u ʻiate kimoutolu. Ko e fehuʻi ko eni ʻoku fai mai kiate kitautolu fakafoʻituitui. Ko e hā ʻoku tau hoko? Ko e fanga kiʻi maka ʻo hangē ko Pita mo e kau ako. ʻO talu mei he taʻu ʻe 2000 kuo hili ange, ʻa e kamata ʻo e siasi hili ʻa e ʻaho Penitekosi, hifo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakaivia pea fakamafaiʻi kinautolu ke ʻoua te nau manavahē, ka nau hū ki tuʻa ʻo talaki ʻa e ongoongolelei pea mo Sīsū toetuʻu. Pea tali ai ʻe he toko 3000 tupu ʻa Sīsū toetuʻu, pea nau fōmi ʻo papitaiso, pea kamata ai ʻa e langa ʻo e sino hā mai ʻo Sīsū ko e siasi. Pea ko e taʻu eni ʻe 2000 tupu ʻoku kei siasi pē ʻa e siasi. Pea ko e meʻa eni ʻoku ou faʻa lea ʻaki, neongo ʻoku tau toko ua pe toko tolu, ka ko e sino hā mai eni ʻo e siasi, pea ʻikai ke lava ha meʻa ʻi māmani ko eni ke ne tāmateʻi ʻa e maama naʻe fakaulo pea naʻe talaki kamata ʻe he kau ako ʻi he kamataʻanga hili ʻa e pekia ʻa Sīsū. Pea ko e faʻahinga mafai ko ia ko e monūʻia ia ha taha kuo fakapapauʻi ʻoku ne tali ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ai ha meʻa ia ʻoku ʻikai ke tau lava, ka tau fakamoʻoni he fakaʻosi ʻo e māhina hono valu ʻo e taʻu ko eni, ʻoku tau tali moʻoni ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻe anga fēfē ʻetau ʻilo ʻoku tau tali ʻa Sīsū, pea fakapapau ko ia ʻa e ʻEiki Huhuʻi, ko ia hotau Fakamoʻui? ʻOku hā ia heʻetau lea, ʻoku tau lea ʻofa, ʻoku tau lea mokomoko, ʻoku tau faʻa fakamolemole, ʻoku tau faʻa kātaki, ʻoku ʻikai ke tau vaivai ʻi he fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, pea ʻoku tau tui neongo ai pē ngaahi hala faingataʻa ʻoku tau fou ai. Ko e faʻahinga ia ʻo e ʻilonga ʻa e kakai ʻoku langa ʻenau moʻui ʻia Sīsū Kalaisi pea kuo fakamoʻoni fakapapau. Pea neongo naʻe hanga ʻe Pita ʻo fakafisingaʻi ʻa Sīsū ko hono tuʻo tolu, ka ʻoku hangē ko e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni, naʻe ʻi ai pē ʻa e ʻamanaki lelei ʻa Sīsū ki heʻene kau ako, ko kinautolu te nau hoko atu ʻa e ngāue fakamisiona hili ʻene pekia. Setuata kae ʻumaʻā e kau ʻAtoa, Tokoni Setuata pea mo e Siasi ʻo Nōuti, tau loto lahi pea tau loto toʻa. He ko e sino hā mai ʻo e ʻEiki ko e siasi. Pea ʻe tuʻuloa ia ʻo lauikuonga pea taʻengata. He ko e folofola ia naʻe tō ki ai. I want every single one. Tau langa ʻa e siasi ʻia Sīsū. ʻOku ʻikai ke langa ia ʻi he Metotisi, pe ʻoku langa ʻe he kau pīsope, pe ko e kau taki, pe ko e faifekau, ʻoku langa ia ʻia Sīsū Kalaisi naʻe hifo ki māmani ʻo ne fai ʻa hono akonekina, pea fai hono fakamoʻui ngaahi laumālie, pea fakapapauʻi e fehuʻi ʻo e ʻaho ko eni: Ko e hai au ʻi he lau ʻa kimoutolu? Ke tau tali fakataha pea mo Pita: Ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e Mīsaia ʻe fakamoʻoni naʻe hoko mai ʻo ʻaloʻi ʻe hoko ʻa e ʻOtua ʻo tangata. Pea ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻE fakamoʻoni ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻofa lau pē, ka ko e ʻofa kuo aʻu mai. Pea ʻoku fokotuʻu hono tāpanekale ʻi hotau lotonga. Pea ko ʻetau ngāue ʻoku fai ko e langa hono siasi, ʻoku ʻikai ko e langa ʻo e siasi ʻo e tangata pe ko koe pea mo au, ka ko e langa ʻo e siasi ko Sīsū Kalaisi. Ka kuo pau ke tau fakapapauʻi ʻoku tau tui ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻi he funga maka ko ia ko Sīsū, tau ʻilo ʻoku ʻi ai e fakatuʻamelie ʻe ʻomi kiate kitautolu ʻa e mafai ke tau fai ʻaki ʻa e faiako, ʻa e fakamoʻui mahaki, ʻa e ngāue, pea mo e hā pē fatongia te tau fakahoko ʻi he funga vaka ʻo e siasi. Tau ʻilo ʻoku hōifua mai ʻa e ʻOtua, he kuo ne tuku kiate koe pea mo au ʻa e mafai pea mo e mālohi ke fakahoko ʻaki. Pea ʻi he talanoa ko ia ʻo Loma, vahe 12 naʻe lau he ʻaho ni, ʻoku ʻomi ʻa e siasi kiate kitautolu pea kehekehe pē hotau ngaahi talēniti. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻoku hoko ko e setuata, faʻahinga ʻoku hoko ko e kau malanga, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ko e kau lotu fehuʻi, ʻoku ʻi ai ʻa e kau fanongo. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaivia pea ʻomi ʻa e ngaahi talēniti ko ia ke tau fai ʻaki ʻa e ngāue. Pea ko e ivi ko ia te tau lava ʻo langa ʻaki hono siasi ke fai ʻofa ki he masiva pea mo e tukuhāusia, ke lotu hūfia e kau faingataʻa, pea tau ngāue fakataha. Pea ʻe mahino leva ʻetau hoko ko e kau muimui ʻo Kalaisi, ko e kakai kuo nau fakapapauʻi kuo nau tali ʻa Sīsū. Toe fakahoko atu, ko e kaveinga, ʻoku ke fakapapauʻi ʻoku ke tali ʻa Sīsū, Pea ko ia ʻoku ne tali ʻa Sīsū ʻo hangē ko Sione vahe 3 veesi 16. Naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ʻo hifo hono ʻAlo ki māmani. Ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Kapau te tau fakamoʻoni, fakapapau, ʻoku fale ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui mo hotau loto, pea fokotuʻu taloni ai, pea tala ai hono fatongia. Pea ʻoku ou tui ʻoku tonu ʻetau tali ʻo hangē ko e tali naʻe fai ʻe Pita. Sīsū, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko homau ʻEiki huhuʻi, pea ko koe homau moʻuiʻanga. ʻE foaki kiate koe ʻa e kī, pea ko e hā hoʻo meʻa te ke fai ʻi māmani ko eni, ʻe fakahoko pē ia, ʻo fakaʻatā ia ke fakahoko ʻi hēvani. Pea hili ʻa e tali mālie naʻe fai ʻe Pita, pea tala ʻe Sīsū, ʻoua naʻa mou tala ki ha taha he teʻeki hoko mai hono taimi, he ʻoku ʻi ai pē ʻa e taimi ʻa e ʻOtua kiate kinautolu pea mo e taimi ʻe fakakakato ai ʻa e ngāue ʻa hotau ʻEiki. ʻIo, pea pehē ange ʻe ia, ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Pea tali ʻe Saimone Pita, ko e Mīsaia koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Fakatauange pē te tau tuku mei heni, tau fakamoʻoni, fakapapau ko Sīsū hotau moʻuiʻanga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa ia ʻi māmani ko eni. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi faingataʻa ʻi he ngaahi loto fale, ngaahi mahakiʻia, pea ʻoku hoko ia ko e ngaahi meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻetau fakakaukau. Ka ʻoku fakamoʻoni mai he ʻaho ko eni, ko hotau moʻuiʻanga ko Sīsū, ko e veteʻanga hotau pōpula ko Sīsū, he ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua naʻe pekia pea toetuʻu. ʻOku ʻikai ko Sione Papitaiso, ʻoku ʻikai ko ʻIlaisiā, ʻoku ʻikai ko Selemaia ʻo hangē ko e lau ʻa e ngaahi tokāteline kehe. Ka ko e tokāteline Uēsiliana mo e Metotisi, ko Sīsū ko e ʻAlo moʻoni ʻa e ʻOtua, pea ko ia pē hotau moʻuiʻanga, ʻamanaki ai ke tau maʻu ʻa hēvani pea mo e moʻui taʻengata. Ko hai au ʻi he lau ʻamoutolu? Ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Kātaki ke tau hiva tuku ʻi he 480 ʻo e himi. 480. Kāinga tuʻu maʻa Sīsū ē, Sīsū, maʻa Sīsū ē, tuʻu ke matuʻu ʻoua ʻe vaivai. Pā pē peau ka ʻikai ngaue, hangē ha maka tuʻu ʻi tahi. Tuʻu ke matuʻu maʻa Sīsū ē, siʻi Sīsū naʻe kalusefai. Hua mai koe, Viliami. Tuʻu ke matuʻu. Veesi 2, tuʻu pē ʻo fai ʻa e tau lelei, tau ʻo e tui pīkitai. Tuʻu ki he matatau ʻa heli, tau ʻa kakano mo māmani. Tuʻu pē ʻo fai ʻa e tau lelei, tau ʻo e tui pīkitai. Tuʻu ki he matatau ʻo heli, tau ʻa kakano mo māmani. Tuʻu ke matuʻu ʻoua ʻe ngaue, hangē ha maka tuʻu ʻi tahi. Tuʻu ke matuʻu maʻa Sīsū ē, Sīsū naʻe kalusefai. Tau hiva veesi fakaʻosi, pea hili ko ia ʻoku ou kole atu ki he tokoni setuata, Tuʻipulotu Holoaki, ke hū mai kitautolu. Tali ʻa e angi fulipē, ʻoua ʻe fili ho lakanga. Tau kuo tokolahi ē, tau ai pē ʻo ka tokotaha. Tuʻu ke matuʻu ʻoua ʻe ngaue, hangē ha maka tuʻu ʻi tahi. Tuʻu ke matuʻu maʻa Sīsū ē, siʻi Sīsū naʻe kalusefai. Tali ʻa e angi fulipē, ʻoua ʻe fili ho Fakafetaʻi ʻuhinga pē ko e hala fononga naʻe fai mai ai ʻemau fononga. ʻIo. ʻOtua, mau fakamālō ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē naʻa ke tauhi kimautolu. ʻIo. ʻI he māhina ko eni. Mālō. Mau aʻusia ai ʻa e Sāpate tuʻu ʻo e valu ki māhina. ʻIo. Mau tali mo e fakafetaʻi. Mālō. Mau ʻilo pē ʻOtua ʻoku mau kei vaka pē. Fakafetaʻi. Fai pē ʻemau fononga talu e kamataʻanga e taʻu ko eni ʻoku mau lavengamālie ai ʻi he houa ko eni. ʻIo. Ka mau lea fakataha pē mo e Saame, fakafetaʻi ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka hoʻo fakakoloa ʻi heʻemau moʻui. Mālō. ʻUhinga pē ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Ko e ono e ʻaho. ʻE ngāue ai maʻau. Moʻoni. Hono fitu ko e ʻaho. Mālō. Ka ko ia ʻe ʻOtua ʻoku mau ʻi Saione. Fakafetaʻi. ʻE mau kau fakataha pē mo e tuʻutuʻuni e folofola ʻo e ʻaho ko eni. ʻIo. ʻE mau hanga loto fiefia pē pea mau tali. Mālō. ʻUhinga pē ko e kiʻi faifekau, ʻuhinga ko e tōkaki. Mālō. Kiate kimautolu ʻa e folofola mo e kaveinga. ʻIo. Pea mau loto fiefia. Mālō. Mau tali ʻa e koloa folofola ʻoku fakaʻinasi atu kimautolu ʻi ho ʻatā. ʻIo. Hanga ʻo fakafofonga mai ʻOtua, tākiekina ʻa e taʻahine faifekau mo hono fale. Mālō. ʻOatu ʻemau lotu, ʻuhinga pē ko e kau fokoutua fakaʻisi. ʻIo. Setuata Mālōlō. ʻIo ʻEiki. Maʻuine. ʻIo. ʻEsi Malaea. ʻIo ʻEiki. Lātū. ʻIo. Mo kinautolu, fale ʻo Vanuatu ke fakamatala. ʻIo. Mo kinautolu ʻe ʻOtua. Mālō. Au ʻafio ki he langi. ʻIo ʻEiki. Au kole pē ʻOtua, ʻoatu ʻemau lotu, kuku ʻo mau ngaahi fāmili. ʻIo. ʻIo. ʻE mau kau fakataha. ʻIo, ko e pē ʻe mau kau fakataha ʻi Saione. ʻIo. Au hangē pē ko e folofola ʻa e ʻaho ko eni. Hākai langi taua ʻi mau moʻui. ʻIo. Mau ʻilo pē ʻOtua. Neongo pē mau. Mālō. Toko tolu. ʻIo. ʻI toko fā. ʻIo. Ka ko e laumālie. ʻIo ʻEiki. ʻOku Saione. Mālō. ʻIo. ʻOtua ʻoku ʻikai ke mau vale mau lotu ke fakamatala. ʻIo. ʻA e ngaahi tāpuaki kotoa pē ke fakaʻinasi atu kimautolu. ʻIo. Mo mau ngaahi fāmili, mo mau aʻusia ai ʻa e Sāpate tuʻu ʻo e valu ki māhina. Pea mau fakafetaʻi. Tāpuekina ʻa e folofola ʻa e ʻaho ko eni. ʻIo. Fai tāpuekina hoʻo fineʻeiki faifekau. Mālō. Kau kātoa mo e setuata. ʻIo. Mo kimautolu mau kau fakataha. ʻIo ʻEiki. ʻI he hoʻatā ko eni. Mālō. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻOtua ko eni aʻusia he mau lotu. ʻIo. Kole pē, fakakakato pē. Mālō. Kole pē, ngaahi mālohi ʻi he huafa ʻo Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia e siasi mo kimautolu kotoa ʻo nā hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tui. Pea ʻoku ou fakamālō atu ʻOtua, kae ʻumaʻā ʻOtua, kau ʻAtoa, kau fakataha, ʻi he malanga fakakakato ʻa e Sāpate fakaʻosi. Ke pē ko ia ko e fai, tau lotua pē kau faingataʻaʻia, ʻi he kole lotu naʻe fakahoko atu ʻi heʻetau Messenger, malaʻe, ʻa e pē ki ai ka, ʻIne, Vakimala atu, Hina, ʻoku tatau pē pea mo e toenga ʻa e fāmili ʻo Siasi. Sāpate kahaʻu, tau lolotonga fakataha mo e kau pālangi taimi 10 mo e sākalamēniti. ʻIa, pehē pē Sāpate ua, naʻe tuku ia ki he kakai fefine ke fakahoko ʻenau tali ui. ʻIa, te u tali faki atu pē ki he fefine malanga, ka malaʻe lotu ko Tonga. Ko e Sāpate ia ʻe fai ai e tali ui kakai fefine. Koeʻuhi ko Sepitema, ko e māhina foki ia kakai fefine. Pea hoko atu ai pē ki he ʻaho 16, tau kātoanga tuku moʻui, taimi 1, ka kātoa ai ha meʻa, ʻoku tui ʻe toki fakahoko atu pē. Ka fakatautau fakakakato māhina ko ʻAokosi, tau hoko atu ki he māhina foʻou,